El cacao en Guatemala tiene una importancia cultural profunda, como lo es el frijol y el maíz, pues el cacao fue cultivado por los mayas desde hace 2500 años. Era considerado sagrado ya que solo se obtenía en la nobleza y por los sacerdotes, incluso como ofrenda para los dioses. Llegó a ser moneda de comercio, utilizada en ceremonias religiosas y hasta se tenía una bebida espiritual a base de maíz, chile y flores. Nada que ver con el chocomil que hoy te tomás, babos. Hoy en día el cacao se produce de forma fina y con aroma de manera artesanal, en lugares como Suchitepeque, Salta Verapaz y Petén. Pero contame, ¿ya has probado el cacao o solo tus chocolates procesados?